BJYM Duarbagori Mondal Pen Executive Amai Padopon Dikrutpi Dhaba Mechodet Kaet Pangchupi Apan Karchu Coaching Center Kangpu Towar Kahinu Akilili Women Seminar Kipadopon Kardom BIRTA Life Penili BIRTA Thanbang Pi Sami Suhenati Mupi Non BIRTA Angton Pen Arjupanik Tha Deitor Muniram Langni Auditorium Ahebalong BJYM Duarbagori Mondal Pen Executive Amai Padopon Maipu Roman Teron Kachari Ponamayalong VDC Chairman Sar Koirong Par BJYM EKADC Asongja Sarsing Tisotum Chetongdun Hanbuka Pen BIRTA Life Apparent Ke Robinson Killing Report Parpiglo pini nanglitung media putung abitung hoi phantame nitum long press meet long chetong do pot pen aduntu nitum pini jo kachu phapon sonak district pen general secretary probharit mate in charge lo tiso ke hai la pen haputa alangli ko in charge hapu alangli da tiso lo se pini nitum ka chingwa alam thegela hello nilitum nilita penengsi first time lang BJYM long mondol president ke la sinili chichak lo je ju last time kita tang ansu say si nilitum kam claim on po nitum sondak si nitum mesen pen mane nitum sondak si local committee nitum non la so within la so mansong nitum humri dam pen nitum sondak si koson si nitum ongdung mane juneng ansu se nitum koson si BJP che bahai nei ma nitum koson si vote long nei ma nitum la hai puthak nitum local committee nitum dam pen nitum che than nam po chingwai nam po la si nitum la hai si pini chingwai pon lo la si nang media hoi ke pachatha kangtung mate ke than kangtung la halo nil tum mun an pen chepang tang mon po sonak si choro part pilo nil tum em local em sa richard tok bi phansta mi harang le tum nil tum han po an mane kuson si conversation nil tum pen alang le nil tum youth tum han alang le tum han important nang no apa nil tum tame alang le phan sondak si ningchi theu nil tum han sondak si kibang jilang ani anda me nil tum han initiative mate nil tum han importance nang en pon pu bosi nili tum alang li phan ningchit he pon lo si la an hen lo Ante pini Duarbagori constituency along Duarbagori youth atum ma BJYM lake BJP youth wing bosi chipulo pini ladak nitum executive meeting dolo lapen nilimen ke sarsing tiso ne general secretary BJYM is KARBI Anglong district committee lo ini ne ladak nang chetong don ise observation ai sub sin nang chetong lo lapen Duarbagori long in charge of banke nili phansin nang pek polo district pen lapen co in charge of banke lapu nili dung dolo lapen nili si bang ladak Duarbagori homesti long isi kachoro kangtung do la banke je non mat MEC mante EM alang li sar Richard Togbi alang youth tumpen isi corporate kido tek ajoini si dak youth intang lo ni ning thepon lo lapen la an se alang youth tumlong an se corporate dunlang an se chirap dunlang pu bangta ni ning thepon lo Dongmuka Kurang Sopiar Lokido Dikrut Pidhaba Long Pini Nichode Hak Okipi Pen Men Medun Ursi Chodet Lopusi Jinidun Daldali Pen BIRTA Life Apparent Ke Abraham Tiso Report Chintong MEC Constancy Arlo Karitang Kaet Pangchup Yamenchi Kichiwang Tulun Amen Kachiwang Tu Ning Karong Pen Adon Arapatum Karcho Padopon Chintong Pen BIRTA Life Apparent Ke Sarhon Terang Report Karlitang kaet Pangchupi pen cewoyet pen hot alang limen labang sopir tolong kace pen kirang tu alang li lapun pangchem senengin amen hapen nasi tol alang li lolos so amen plak lo amen ke laso saben son ni sening ma krem jale abang so au so hen lo alang li non lini Karlitang kaet Pangchupi amen plak mate aku uthot ilitu mangbong labang sopir thelong ke dorde ke dolak pu aning ke hang pen se ilitu malong sopir the tha amen cerang siglo asupia men ke krim jalin Pangchupi pusi alang li api apo asar pusabratum si amen hokon lo kardam Koilamati Deigram LP School Ahemalong Ewarshine Coaching Center Kangpu Padopon English, Maths, Science, Hindi, a subject ka Charlie Warsai Longpon Jipusi BIRTA Longpon
Koilamachi pen BIRTA Life Apparent ke Joy Singh Teron report. Churul lola pusona pornik pipot lasi patumi por nilitum labangso Eversign Coaching Center Ladak Kolomati The Groom LP School along in Pupon lo lasi labangso a coaching center kang Pupon laki nilitum Ladak nilip havar jasamet pet litum Kolomati havar long ki Charlie amusomaratum mate kep ang deng alang litum non and chikloyon tom John Tom Pli lo tangte alang litum labangso HSLC asat lang kitok ji phan alang tum preparation mate kachisik make pen kipadu ji phan mate ahok pet pen ki Charlie thek ji phan sini tu labangso ke mang pen mate alang litum han kamatha pen si labangso coaching center ni tuming pupon lo ahok lo itum nilip hawar long mate ladak ilitum Kolomati hawar long lang namlo lo tangte ha ningkan ko an pen ni ituma pusar pisar hu pen ta logi Charlie hem ke dulo lapen logi than bang tum ta dulo puwai pis tumi lapuson a coaching center kang Pupon abang ki nilitum ke Charlie bom ho tumi thek ponong le lang lasi lahai ke thek long le mati karju dunong le lang pana jok lapen nilitum lahai mathasi penang an kep ang deng puchot kalilo lower classes tum ke Charlie somar tum sumi alang litum rong rub along earning sama por tangte kijui mati lapuson khela dula lapen mobile along game ki pathu hai sinitum thek ponlong lasi lai hai nitum mathasi isi labangso Eversign Coaching Center mati kep ang tinga tum phan itum HSLC asatlang kitok aphan isi akachasik make ason itum biponte mati Japon lin sonte mesenjima puni tum mathasi patumia porpen labangso coaching center ing Pupon lo lasi pinia bangke nilitum akecheng si asayang deng mate class en ponlong lo pini pen pangcheng pon lo pachini dun kang tu ngabang ke la lo je nanglitum pen nilitum apha labangso coaching center along kai kis tumi nangkelang nang cari dun verje phantamitum pachini pon lo mate chuning ripon tung lo athe bangke nilitum lapuan ke thek lapen keri lapukali laposi nitum akichok che akilili mati akiklem akitam akichok che det akilili det tami do thek ta haiji lasi lai hui nanggelang cari dunji pan seminang litum aphan nang chuning ripon lo lapen labangso coaching center kang Pupon lagi nilitum nonamat ke nahok pen kacirap mati relation ave lapen collaboration ave la nilitum ladak lo than bang atum pen la bang potrok pen chelang si nituma la kilong bom achiklo bai nong pen chirung si lai hei ayat activity samukha mati la flex punon bala study materials ahin punon taminitum si la puchiri pon lo lasi labangso coaching center along non mat ke nanglitum nilitum phan ma thaponang ne thang relation tawe la nilitum osomara tuma phan ki Charlie ahin anat anso si ko paprang nun thek pe me thek jia phan si nitum ke mang pon si labangso coaching center in Pupon lo The forward number 3 arlo matipung ges godon athengno towar kahino thekki towar kahino pen gari motor ka chileng sungpiglu lasi la so towar ke si pen kasilam ponserak jiaphan waratum chuning report daldali pen BIRTA Life Apparent ke Abraham Tiso report Nilip MSc Consciency arlo Panjan Longcha Baptist Church along Indeng Thongkep NKBA Women Seminar Padupon Anjali 113 Kachitongdun Laso along Sai Angdeng Mesen pen Pachun Pondo Koilamachi pen BIRTA Life Apparent ke Joy Singh Teron report Peneng Indeng Thongkep ni marli krung ching saya me mate seminar daklong chap amonduli long nang tum kita lon pini pen ke cheng pen monduli ka ana tum sin don nangli tang ma labang solam than pon jemani pini tarik ke thom ke cheng sianing velo fellowship kon don fellowship ulu tang te la bang ke fellowship of phai bang ke ni no long si fellowship isi hini ke thom pu sonja bang ke dobo so posi non bang mate monduli pinok phai bang sin ri putek chot lo si pini ki cheng sianing ve ke mesen bang si cheng pon si pini non ana por bang pa chut long pami lo than bang atum si tami bang kli do lo than bang bang kli tum sami pini ve por bang an kinang li pami lo la pen labang so non ke cheng pen kedam ke bang la pen ko pini dak nang le rok pen dak pini na tum kidu kisung ke chitong pon do ma pini an kinil tu la son ke che thek long le la pen tiri kama munduli tum alang le tum arrangement pu ahin pustami alohi aphan ki deng pustami mesen pen sini tum
long dun lo la suppose ni tu ma da kiro people pick lo te penap la pen kijut arni an kupi pi asai nang tum deng pon jina penap la bang ke krung sai ke cheng si krung sai sami penap pen cheng pon po krung sai isi hini do that pen ke chepati sitami neng pining so kiching ki isi lo ako adun tu bang ke stereotype atomo ke than la bang la hini bang penap chepati pon po tarik po abang si lunche to mate bang ke basi pen sitami chepati pon po pen bang ke thomas sitami son ta taxi chepati pon po ning koy prang kan thong ke ba prang ni liwang hu to waro be hala da kalionia lang roi phan pen si wang wang phan pen kap nai la da poisa sab dinangi non ke pijok plot lo non la soda ke hala sod me ave man ke me do lo la pe non la da ke ni marli atom ke ching room mai long alir cham ti pi ja thek long lo la pe na part ame ni marli tum da ching thuru nai aur smart da ching thuru nai lang ke ma jak kong hai hai chik kherang nai chi chini nai la pe ni marli tum hor hai alam ke klempon ke dogedam ning chpirung seroi ka ching thuru na thu ke chok atowar ki me atowar ka ching hon seroi ning isi ke pen ke do thagi la hai ka che than chumum je phan isi over sai ke melo te nang le phan ison vet karju kang tung la son hello sir non nang li ladak women seminar long nang le rock pen nang li nimarli tum a sumar phan ka ching hon la pen a chor phan ka ching hon pen cheng lok itum a kaprek dhoro ma long ching hon nang ji itum ke the nai kupi son ma nang li than pon jing ma ang hor ke the nai nimarli tum ang hor ke the nai ang hor ke the nai wa hukum ke the nai jisu bible long pen itum ke long ke thanalam ga la ching ka ching hon me thang phan ching hon son thot bang phan ching hon nai ka ching hon politika chidia seroi ka du me thang af penna phan ching hon prang no me thang asumar phan ching hon la pen lang red lang ai we da na ka ching hon lo ke the nai pen ar nam phan ka phere bible teng pen ke do gedam chok che ta he no san an pen chi open nang po pen chi than chi mum pon bom nang asi chok yang thir ke me ka ching hon la hai na thu si khung ko prang do nang BIRTA khi BIRTA agian ta nang do lo la pen part ame ka ching hon ar nam phan me thang phan khai phan Pinya BIRTA, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, BIRTA Life.